see on Erso elus 88. hooaeg, selline ilus number 88. Ja algab ta ka tavalisest varem, ehk juba 5. septembril. Ja pidulikult Maestro kontserdisarjaga, mida esitleb Audi, meie 10 aastat olnud nüüdseks kuldsponsor. Ja kontserdi avakontserti juhatab Mikko Frank. Kontsert kannabki nime Frank ja Tšaikovski. Mikko Frankile väga oluline Tšaikovski 6. sümfoonia, pateetiline, on teises pooles, kõlab teises pooles. Ja alguses siis Soome üks selline lippulaev Elilooja Raudavaara ja meie üks lippulaev Veljo Tormis. Ehk siis Raudavaara Cantus Arcticus, väga omapärane ja imeilus teos, ja Veljo Tormise Luige lend, kus on kaastegev tütarasta Kåre Ellerhein. Nii et selline ilus algus. Ja veel kord ütlen, et Mikko Frank on maailmas kui tuntud nii Viini filharmoonikute ees kui Metropolitanis Ameerikas New Yorkis, nii et selline maailma dirigent Erso ees. Sellega siis Maestro sari saabki alguse. Samas sarjas on Aleksejev ja Stravinski, Rostesveski ja Prokofjev, nagu siin ma juba mainisin, vana maestro Gennadi Rostesveski tuleb töötama Ersoga. Ja lõpetab selle sarja meie peadirigent, muusikaline juht Neeme Järvi, ehk Järvi ja Ellington, siis Neeme Järvi juhatab jassi. Ja neid sarju on meil rohkemgi. Erso sarjad on ennast publiku südamesse mänginud juba 3. hooaega. Teiseks sarjaks on Meistriklass, mis algab septembri lõpul. Ja taaskord Erso teine avakontsert maestro Neeme Järvi käe all ja Till Uhlenspiegel. Maaleri viies Enigma ja Šostakovitš on need kontserdid, mis kuuluvad sellesse sarja. Nüüd jääme siis oktoobri algusest ja olgu ka öeldud, et Meistriklassi sari on toetatud meie uue koostupartneri Kuku Raadio poolt ja Kuku Raadio esitleb ka seda sarja. Ja nüüd Erso peasponsor esitleb seekord sellist sarja nagu Gourmet. Erso peasponsor on E-Beam ja Joosep legend Star Wars, mis on erakordselt populaarne ka noorte hulgas. Nagu nimi ütlebki, on tegu filmi Star Wars muusikaga. Ja siis kolmandaks kontsertiks detsembrikuus Vello Pähna juhatusel Straussi 4 viimast laulu, pühendus Neeme Järvi käel ja Hea Eesti äsi, mis on siis Eesti muusikapäevadega koostöös ja ka üks ääretud põnev kontsert. Liviko, taas uus koostöpartner, esitleb sellist sarja, mis ei anna kaksipidi mõistmist, vaid on väga otsene nautimus. See on koostöö heast muusikast, heast veinist ja taas 4 kontserti, ooperigaala, Rahmaninovi 3., Kullervo ja Hiroshima ehk hooaja lõppkontsert. Ja Radisson, suurlinna tuled, nii nagu maja, uhke ja innovatiivne meeskond, seal on tulnud kaasa just suurlinna tuled kontsertisarjaga, kuhu kuulub siis Charlie Chaplini City Lights, filmimuusika Timothy Brocki arrangeeringus, orkestreeringus pigem, ja tema juhtimisel London, Peterburi ja Pariis. Siis juhatavad Neeme Järvi, Nikolai Aleksejev ja Olar Jelts. Sellised on sarjad siis Maestro, Meistriklass, Gourmet, Nautimus ja Suurlinna tuled. Ja kõik see saab alguse 5. septembril ja terve see päev reede ilusa esimese koolinädala lõpetuseks siis juba hommikust peale ootame me oma publikut siin maja ees Erso telgis, et teha selline erandlik ja väga erakordne pakkumine oma publikule, et ainult sel päeval saab siis nii Estonia kontserdisaali Erso telgi kui Estonia piletimaailma kassades Erso üksikpileteid 30%-se soodustusega ja saab komplekteerida oma sarja, Erso sari, siis alates 4 kontsertist suisa 40%-lise allahindlusega. Raha peale me ju keegi vihased ei ole, et nii et saab head nõu, saab osa võtta millestki toredast. Siin on väiksed üllatused ka valmis pandud ja toetajad. Meie koostupartnerid on samuti kaasa tulnud meie mõtetega, nii et sellest saab üks ilus päev 5. september, et tasub kindlasti meelde jätta. Ja Ersost veel rääkides, et terve see hooaeg on meie jaoks täis
ilusat, huvitavat muusikat, väga võimsaid teoseid, väga häid dirigente ja soliste ja väga tihedat tööd. Et nii leiame me peale Mikko Franki ja maestro Neeme Järvi käeal loomulikult suundub ja alguse saab hooaeg nii Arvo Volmeri, Vello Pähna, Eri Klassi, Aleksander Veternikovi, Olari Eltsi kui Mihail Tatarnikovi käeal näiteks, kes on siis Peterburi Mihailovski teatri muusikaline juht. Meie solistideks on Kalle Randalu, Vadim Rudenko ja paljud teised, muulgas ka Gunnar Supartnieks, kes on Berliini filharmoonikutes üks noor kontrabassimängija. Ta on tegelikult Eestile ka juba tuntud, aga solistina mitte, nii et tema mängib siis sellisel omapärasel pillil tubina kontrabassi kontserti. Tuleb solistina astub üles ka Lilli Paasikivi, tuntud Soome metsosopran ja meil on neid üllatusi väga palju varuks, nii et tasub kindlasti tulla, vaadata need kontserdisarju, sest iga kontserdisari hakkab umbes kuuajalise vahega, peaaegu iga kontserdisari ja siis need pakkumised ja mõtted saab selgemaks, kui tulla ise vaatama, mida täpselt teha. Muidugi jätkab Erso oma tööd noortega ja lastega, lisaks Erso hommikutele, kus me ootame külla koolide klasse, et tutvust teha sümfooniorkestriga, dirigentide, solistide ja kogu Estonia kontserdisaali õhustikuga. Oleme me selle aastal eraldi teinud kontserdid noortele. Need siis algavad kell üks päeval ja näiteks algust me teeme juba oktoobri algusega, kus Neeme Järvi ja Kalle Randalu esitavad Beethoveni viienda klaveri kontserdi ja näiteks Martin Uusidist Spalicek. Kontserditega teeme algust juba oktoobri algusest, ehk et kõik õpetajad saavad oma klasse ilusti informeerida, et siin ei ole mingit vanusepiirangut, et märkimisväärne on see, et need on klassikalised kavad äärmiselt ilused ja väga noortele ja ka lastele parajad, mitte siis alaväärtustades publikut, vaid pigem kõigile jõukohane ja tema kestus on ainult üks tund, et võimaldab süvenemist. Et ootame siis kõik õpetajaid, et tuleksid Erso kontorist läbi ja et saada rohkem informatsiooni, vaadates meie buklette ja kodulehtedelt rohkem informatsiooni. Ja pileti hind nendel kontsertitel on 8 €, algavad nad siis korda meelikord kell üks päeval ja näiteks 3. oktoobril juba Neeme Järvi ja Kalle Randalu, 10. oktoobril Nikolai Aleksejev ja Vene muusika. Siis on seal Glinka, Tšaikovski, Stravinski kava, solist Arvo Leibur mängib Tšaikovski mälestusi kaunist paigast ja tegelikult on, nagu võttesin Nikolai Aleksejev, siis Star Wars, mis oli juba eelmisel aastal ületas kõik rekordid, juba kultus muusikaks kujunenud film ja selle pealkirja all, siis sellel kontserdil mängitakse nii Harry Potteri Schindler's Listi kui ka tähtede või tähesõja muusikat John Williamsi. Ja jaanuaris Neeme Järvi ja Jazz, Duke Ellingtoni üksindus, süütballetist Jõgi, Harlem, Solitude, kõik need on muusika ja teosed räägivad ise enda eest ja ei olegi vist varem tulnud ette, et Eesti riiklik sümfooniorkester ka jazzi nii hästi valdaks kui maestro ja peadirigent Neeme Järvi käel. Ja lõpetab 13. veebruaril Charlie Chaplin City Lights, kultusfilm Suurlinna tuled, terve film täies pikkuses muusikaga koos filmi näitamisega ja Timothy Brock juhatab seda, on ise selle orkestreerinud. Nii et Charlie Chaplin City Lights 13. veebruaril on see viimane noorte kontsert. Erso ootab kõiki nii suuri kui väikeseid, peredega kui üksi, otse töölt, kodust. Et valik on teie, aga ärge tulemata jätke. Ootame teid!